solitude. Ouais, aussi bien les lieux que fréquentait Élise. C'est ici tendrement que résonnait sa voix. C'est là, sur ce banc, que je la vis assise, pour la dernière fois. Pourtant, rien n'a changé. L'onde capricieuse coule aussi mollement sur les gazons fleuris, et des bois effets, la brise harmonieuse emporte les débris. Au lever de l'aurore, un diamant pétille sur la rose entrouverte et le lit qui blanchit. Puis, entre les rameaux, un doux rayon qui brille dans l'eau se réfléchit. Mais à mes tristes yeux, la terre est moins fleurie. Le printemps plus tardif, les berceaux moins couverts. Ce bois semble plus grand, la moisson plus flétrie, les peupliers moins verts. Il me faut un ami pour goûter la nature. Je voudrais un cœur pur qui comprit mes penchants, et qui vit avec moi cette jeune verdure dont se parent nos champs. Une voix qui me dise, oh, que la lune est belle, que ses arbres sont verts et que le ciel est bleu. Une main que je presse entre ma main rebelle en murmurant, adieu. Mon cœur isolé de tout être qui pense s'attache aux compagnons de son exil muet, comme l'écume au flot de l'océan immense et l'abeille au bleuet. Tout ce qui vit me plaît, la cigale qui chante, l'insecte qui bourdonne avec un léger bruit, et l'oiseau qui gémit une plainte touchante près de son nid détruit. J'aime même le bruit d'une onde qui retombe, ou bien laissant errer mes pas irrésolus. Alors, je pense aux absents, aux amis de la tombe, que je ne verrai plus. Puis, foulant sous mes pieds les feuilles desséchées, je dis, feuilles des bois, tapissez leur séjour, comme eux, avant le temps, du rameau détaché. Vous n'avez vu qu'un jour, et gardant dans mon âme un souvenir fidèle, je me repose seul sur le banc de ma sœur, où je dis, plein d'amour, je m'asseyais près d'elle, en rêvant le bonheur.